E lì pensi che giù a fuggire col panno che sorridi un po' Che c'è bello mio? Che c'è? Dai cammina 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 adesso che ti facciamo il bagnetto dai Vieni qua Vieni qua Cosa c'è? Cosa? Cosa dici tu? Dai Cosa? Cosa bello mio? Vieni qua dai Vieni qua Vieni qua Mi chiedo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua